deneng. Gulaikan asam padeh, buah taruang, buah bunci, buah ubi, lamak rasonyo. Lah tampak kok dek Bang Sude, onde dah buktinyo. Ado dendeng, ado randang, gulai ayam, gulai iwak, gulai dagiang, gulai talua, talua puyuah, talua ayam, talua iwak, talua-talua masuak sasunyo. Dari Bapanjang, Papasen, Jajang Tarumpak, di Papanjang, naiak yo, ya, pasan dari Abang Gadang dituju Papasen, Jajang Tarumpak, itu dulu. Lanjut. Lah duo kali Bang Sude iya kamari. Bapasan Ujang Tarumpak, alun cukuik satako lah ya, alun cukuik lah ya. Lauak ka lauak lah dibaco, nan liciknyo dak baco tako doh ya. Pasan Ujang Tarumpak. Lah duo kali Bang Sude iya kamari. Nan ladiang panjang Bang Sude, oi, indak ado. Itu tandonyo Bang Sude yang dak balaki. Oi, nan dek aroh Bang Sude jo abang juo. Ado dendeng, ado randang, gulai ayam, gulai incek, incek pantai, incek jariang, incek taruang, incek tomat, incek-incek masuak sadonyo. Hop, hop. Ado juo incek tingga. Yulia, liek dak, liek. Sabanyak tu incek nan basatu, satako incek a nan balamak, Yulia. Pasan Ujang Tarumpak, BTN kawan-kawan. Apa sudah? Bapasan samalam ko Bang Sude. Yulia panjang-panjang. Kalau abang badaeri, kan paham Yulia tentang itu. Pasan dari Bang Sude. Lanjut. Payah bana manyabuiknyo baradaeri tu, ya, baradae sajolah, ya. Pasan dari Bang Sude. Oi, incek patai bana dek den kaliang katuju. Baitu bana dek gajang lah tujuah lenyo. Di siko hati Bang Sude mangko baragu. Kalau baradae takuik denai bahaso sapulo. Ado dendeng, ado randang, gulai ayam, gulai ikan, gulai incek patai, incek taruang, incek jariang, incek tomaik, incek-incek masuak sadonyo. Ka Pencong Jaya nan kanduang lai bagurau. Stop, stop dulu. Pinyaram mangun. Kalau Yulia kan iyo baladiang panjang. Tapi kalau Bharada Eri tu jo ladiang panjang tu babeda tu Yulia ya. Pasan dari Bang Sude. Lanjut. Oi, nan dek Bang Sude kini tolong jalehkan. Oi, apo bana Bang Sude lah tu bedayo. Urang Situjuah Bang Sude lai baladiang panjang. Anto dek Bang Sude, Bang Sude katuju juo. Ado rendeng, ado randang, gulai ayam, gulai itiak, gulai dagiang, gulai talua, talua puyuah, talua ayam, talua itiak, talua-talua. Masuak sadonyo. Iyolah, dari BTN Pamekasan, Sejauh Rumah, kito pulo. Kito tingga pulo jo rumah makan, kos ketek kito agiah bacacah, banyak kito agiah babuek. Barikuik kito agiah pulo pantas 50 ton kandak dari urang balakang ko, ayah. Jo lagunyo, Nan Baredo kito agiah, kandak dari urang balakang. Papa, Bre. Bapasan Papa Amril samalam ko, baa nak ka tamanong Papa ko mah. Dek mama nan itu tu ndak barendo, dek urang barendo itu mangko tamanong Papa ko yo. Apa Amril bana bakandak danga dek Papa samalam ko. Emang ko nyo barendo indak, dek pitih mama tak ado pulo. Dek tak bapitih jo dibali. Dek Bang Amril tolong balikan. Nan barendo dipakai lai, raso di sinan talapak tangan. Up, up, Bang Deden. Alah, taronga Bang Amril, 50 ribu tigonyo nan mintak tu Linda. Oke lah, 50 ribu tu dapek tigo nan barendo tu. Lah barendo nan Linda ko mah yo. Kok ndak bagiah tu yo banyak barendo. Bapasan Mak Santi ka Linda, apo nan ka balian ka Linda? Nan itu bae do. Jaleh-jaleh lah samalam ko ya. Pasan dari Mak Santi. Gak rumik mau nyambut hati ya. Maksud itu sajo lah ya. Ai balian nan itu barendo, bakeh papa ambil mamak sampaian. Kok lai di hati sabananyo, nan barendo lah tolong balikan. Kok bajolang baguluik pulang, dah syukur mambaok pulang. Sabalun uda pulang, kuruak pusuik tinggakan juo. Oi, nan Dek metek Kambang Raya sajo, nan 23 diboliannyo untuak penjara Mangku. Kalau dek Bang Azril, balianlah nan 50, dek kito baru-baruan namonyo. Pasan dari Bang Dedek Sasaka. Op, tigo sekali. Bajolang tu mangkonyo ka capek pulang dek urang Cikariang, dak ado nan barendang tu copek bajolang tu pulang. Pasan dari tigo sapiring dia. Tapi kalau ado urang Cikariang barendang lamonyo, nah, sampai sudahnyo murah ya. Pasan dari tigo sapiring. Kota ado urang Cikariang, mamak tigo sapilin dangakan pulo. Payah bajolang mangganti nan asiang, angan-angan ka iya ka majuo. Oh, yes, oi, nan barendo. Nan barendo tolong balikan. Bakeh Bang Amril tolong ditanyo. Bapasan Inyiak Wali samalam ko ka Bang Deden, kecekan ka metek Kambang Raya tu ciek ya. Indak 23 nomornyo nan barendo tu doh, yang Inyiak Wali nan tahu bana, 32 nomornyo, 32 ya. Op, op, amin. Bapasan Damen Tapi Rawang samalam ko ka Bang Deden. Kalau cako nan diagiahnyo dek Bang Amril ka Linda tu, itu untuak balanjo anak tu. Kalau untuak mambali nan barendo, alun lai Bang Amril, alun lai Bang Deden dia. Agiahlah Bang Amril untuak nan mambali nan barendo tu. Buliah dipakai pulo nan barendo tu, ya. Inyiak Bogo dek lai tibo, baok ka dalam lah kawan-kawan. Nan diagiah Bang Amril sato, lah ringgik liau barikan. Nan biru tapi saringgik. Jo nan barendo dibali pulo. Ka manyabuik lah denai lah rugi. Bapak ka mamak bamanih muluik sajo. Inyiak Bogo jo kawan-kawan, salamatan Inyiak Bogo, silakanlah marapek dalam, kita duduk, Inyiak Bogo. Pasan Mak Sakti Garobak Sorong ka Da Amril samalam ko, kalau model itu Da Amril, itu sio-sio Da Amril maagiah saringgik tu mah. Indak baharago saringgik tu doh, ya. Indak baharago doh. Nah, mintak ka Mak Sakti 10 ringgik ko, ya. Ha. Hop. Pasan Da Amril ka Mak Sakti, agiah nan 10 ringgik cako baliak. Pasan dari Bang Amril. Nan partamo cako kan ijau. Nan saringin ko kan ijau juo ko, yo. Masa tadi Bang April. Lanjut. Amak Sati, dangalah dulu pasan Bang Amril, tolong dangakan. Jan lai amak mangaku, 10 tolong barikan. La ilalai, nan barendo. Nan barendo abang tolong balikan. Nan beta. Hop, hop, hop. Nah. Ma. Bisuak di Payakumbuah kito bali, bisuak ma, nan ma nan kandak ama. Nan barendo, nan indak barendo, nan baremot, bisuak awak bali bisuak yo. Pasan dari Bang Amril. La ilaha illallah barendo, takampuruang sayak babulu. Nan tamanuang lah nan tuo-tuo, mangana maso mudo dahulu. Bia denai nak badendang, ka lagu iko dimintaknyo. Inyo ramamuih ka kai datang, baa kaba lagi niko. Dek lah lamo, oi awak indak batamu. Lain pulo mak galak-galak keteknyo. Kini kazet dek denai nan katuju.